government uze wabe uyaphendula malunga nala Nkosi Mbumbulu waseNigeria obekwe ngokwesiko eEast London kuGukompo. So xa ephendula ke ngoku unconscious of this is after imarch singazi noba bebelinda into abantu mabaqale bamatshe before beza responda na, but ke xa ephendula uKhumbudzo presidency uthi according immediately after ngathi ivakele lanto so baye bahlala nje baye bazama into ukufind out into bakwenzekani ngalanto ene besisho bathi kwabona beyicabinet ba disgusted ngalanto yenziwe pha, and there were kubana amagama atsho wathi even iDeco meaning iDepartment of international relations already yajumpa yazama nje ukuthi bayibo lanto wrong leyenziwe pha, and ke ngoku iyafuna into ba abantu abaseNigeria ngabantu okumele babane bekhunjuza into ba bazizivakashi apha because ingathi bahlalihlale bazilibale. So ngamazwi wakhe lo akawatshilo kwayena uKhumbudzo into yoba nje abantu abalawuleki so lilide ixesha bemane even bethetha becommunicate neCommission yaseNigeria ioffices ezabo uba mabanqanda abantu babo because hey azilawuleke izinto ezi. So nanko ke apho uKhumbudzo ethetha lonto beke ithetha ezama ukuaddressa le issue yala coronation eyenziwe pha andizwi entertainer ke lenye ayithethileyo ba ayitsho lonto into ba xa singekho happy ngento ezithile xa kumatsha lilungelo lethu, but ayitsho into ba masimoshe yilili yelele. Andiyazi ke ngoba ngathi yona language abayi understandayo leyo bona bengugovernment ngoba nangoku ba responde after kwenzeke yonke lanto, and sebemane nje baninzi nje abehla bezenyukela after la march. For thina South Africans nyani ezisithanda isipho siyalithanda thina ilizwe lethu, asifuni nix ngelizwe lethu, siyibona inhle gqidla lanto iyancomeka futhi leyenzeka pha hayi inhle madoda inhle iyancomeka, and ke bona bazawufuna nje ukuyidiscredita uve nini hayi ubani uthi hayi bongamelekanga ukuthini hayi ubani bonga. Niyabazi ke kukhona nala qembu ela othi xa ujokile nje ubona ba akwabona bingathi ngenzeka nje into ba bemane bengathethelelani neSouth Africa nje ngenzeka ba ingcambu zabo zikhona khona le kwazi bani. Anditshonga njolanga mntu ke phofu nzama nje ukuthi into yoba akekho umuntu owase South Africa esilindele into yoba xa kunje angaminye South Africa except umuntu owaziyo into yoba une-benefits akathi uyazifumana engenzeka into yoba zirongwana kwaba bantu aba because lanto abayenzile for abantu abazi amasiko nezithethe zabo akekho umuntu obhadlile onga-approva lanto leyana. So nje that's just what this was about. Uyiphendulile ke ugovernment wenu singabe sisitsho njalo beyikhondema lonto leyo bezasitsho nje into yoba hey ezinto azilambeko. Cabinet expressed disgust of the so-called coronation of the Nigerian national as an alleged chief in Kukompo city in the Eastern Cape and indicated that it is a mere kindergarten gimmick and has no legal effect. Cabinet confirmed that the establishment, recognition and functioning of any traditional leadership structure are strictly governed by the Traditional and Quiescent Leadership Act, which provides clear and non-negotiable procedures for legitimacy and recognition. Cabinet noted the apology from the Nigerian High Commission on this matter and directed DECO to continue engaging with the High Commission on the unacceptable conduct of Nigerians in South Africa that is unbecoming of visitors. And we must remind them they are visitors in this country.